Rezultadu konferénsia kona-ba klimátika fó mandatu ba Timor-Leste atu bele lidera país menus dezenvolvimentu hamutuk 44 halo negosiasaun asuntu klimátiku iha mekanizmu ONU nia okos. Deklarasaun ne'e hato'o husi enviadu espesiál ou embaixadór itinerante asuntu klimátiku, Adão Soares Barbosa, ba jornalista bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kuarta ne'e. Enviadu espesiál ne'e dehan ohin sira-nia ekipa mai halo enkontru espesiál ho Prezidente kona-ba rezultadu xave sira ne'ebé mak parte hotu hamahan an iha Konvensaun das Nasoins Unidas sobre Alterasaun Klimátika ninia konferénsia ne'ebé akontese iha Novembru tinan kotuk. Ohin ha'u ho ekipa ami mai halo enkontru espesiál ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika kona-ba rezultadu xave sira ne'ebé maka parte hotu-hotu ne'ebé maka hamahan an ba iha Konvensaun das Nasoins Unidas sobre Alterasaun Klimátika ninia konferénsia partes ne'ebé maka akontese iha Novembru tinan kotuk. I ninia impaktu balu mak ita lori mai Timor-Leste atu bele implementa di'ak liután iha kampu. Desizaun konferénsia partes ninian ida maka fó mandatu ba Timor-Leste atu bele lidera países menus dezenvolvidu sira iha ONU nia okos. Hamutuk 44 países, agora daudaun Timor mak lidera. Nia dehan ohin mai hato'o mós ba Prezidente kona-ba fundu klimátiku balun ne'ebé mak deside iha COP 29 iha Azerbaijaun iha tinan rua ba kotuk, no ninia diskusaun kle'an akontese iha COP 30 iha Brazil iha Novembru tinan kotuk. Emerenciana Pinto, STL News.